Dema xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Eleqosê. Gundê Eleqosê girêdayî navçeya Çelaxe ye. Em ê niha çin dayikê xwe ziyaret bikin, rewşa dayikê xwe nas bikin û em ê bi we re parve bikin û em ê radestî we bikin. Niha jî li benda me bin. Em ê derbasî bikin. Merhaba. Ehla û sehla. Çawa yî? Baş im sax bim. Hûn baş bin? Xwedê ji te razî bê. Em karin navê te nas kin? Şikriye. Wey ser çavê min. Sax bê Rebî. Kerem ke maykê jî bigira. Ji xwe em kêfxweş bûn. Em bûne mêvanê mela te. Ehla û sehla. Jî bûyî mêvanê bernama çanda. Erê wela ehla û sehla. Sax bê gelek spas. Xêr hatin. Xwedê xêrê bidê te. Rehmet bê bavê te. Wekî dît baş înşellah. Elhamdulillah ez baş im. Siheta te. Elhamdulillah. Dîtina we ez gelekî baş dibin. Sax bê gelek Sax bê Rebî. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Ji xwe em her gundekî ku em diçinê dem dayikê xwe dibînin. Rastî jî em kêfxweş dibin. Erê wela ehla sehla em jî kêfxweş dibin. Xwedê ji te razî bê. Ji xwe bihara gund jî îsal gelekî xweş e. Erê wela elhamdulillah. Û dayikê me jî îsal biharê re geş bûne. Erê wela. Û berê jî dayikê me gelek kar kirine, gelek ked dane di ber gundê xwe de, di ber zarokê xwe de. Erê wela. Bîranînê way zaroktî bi rastî jî em jî îro kêfxweş in ku em jî li dayika xwe va tişta guhdar bikin kerem ke. Erê wela. Hema bi ser Xwedê jî me kê bibe. Bi Xwedê em jî em gelekî teebîn. Em hatin ez hatime vî gundî pembû li dora gund hebû. Ez çûme pembûa. Em mal de dişixulîn çêlek hebûn me xwedî dikirin. Şixulê malê zarok bûn heta me mezin kirin. Vî qasî em dişixulîn û em teebîn yanî me gelekî teedarî dîti şixulê gund de. Elhamdulillah. Tu ji vî gundî? Navla ji Abrê me. Ji Abrê. Erê. Ew bîrayînê te yê Abrê. Xwedê Zaroktiya te. Xwedê xweş bû. Erê bi Xwedê xweş bû. Dayika min ra xwehkê me hebûn. Em pênc keçik bûn û çar kurik bûn. Xwedê em bê. Sax bê Rebî. Bavê min jî dijin anîne. Her du pîrekî wî ji gund bûn. Maşallah. Erê wala. Her du pîrekî ji gund bûn. Ê ya dî jî heşt keçik û çar kurik bûn. Û yê ciya min jî ev bûn. Û Xwedê jiyana me ya gund jî wir jî Abrê jî xweş bû. Yanî her du dayikê te jî di malekê de bûn? Ne ewilî di malekê de bûn. Te dî berê du xurfe bûn û salon bû. Herkê di xurfekê de bûn. Piştre î de bavê min pêşiya gund pêşiya malê xanî çêkir. Ji min bavê min bire wê de ya nû û ciya min Yanî mat ji min xênî. bav jî ya nû bû. A ya nû bû. A. Ew ciya min cem me bû û ji min bavê min jî li halê xwe bû başqe bû. Bavê min çû cem min ji min bavê min çû cem ya nû. Berê wextê nû tanî çûne cem yê nû. Yanî emrê te çiqas bû wextê bavê te yekanî ser Xwedê weke ciya min bêje dibêje tu biçûçik bûyî dibêje tu pêçekê Yanî nehate bîra te. No nayê bîra min ebeden. Ez hingî biçûçik bûm û ciya min çû ez birme bi xwe re birme wê derê mala bavê xwe. Heta baş bûn em çikî baş bûn î de vegerand ciya me bavê min jê neqerha. Ciya min taze bû qenc bû jê neqerha anîna malê. Anî î de î de her du ew li halê xwe dieyşe û li halê xwe dieyşe. Û Xwedê ciya min jî me re teebî. Yanî em xwedî kirin nehişta em rezîl bin. Birayê me û ketine medresa de di medresa de haj wa hebû bi rastî. Ciya min lo kêrhatî bû dişixulî. Heta mezin kirin. Erê wala. Yanî bav piştê çû cem dayika dîtirê ya dê hûn xwedî kirin. Erê bi Xwedê ciya me em xwedî kirin. Karê çolê bû. Xwedê karê çolê jî dikir, diçû pembuwa, diçû daweşandinê şebeş ew daweşandin, pûş dida hev. Hemû şixul dikir. Yanî ciya min gelekî di heyata xwe de dişixulî di ber me de û diteebî. Yanî niha wexta tu dibêjî dişixulî û di heyata xwe de ya dê sax e. Ah. Elhamdulillah ciyam sax. Tu dibêjî dişixulî min jî got qey. Na na sax. Yanî niha her du jî sax e. Her du jî sax. Û bavê te jî sax e. Û bavê min jî sax e. Rewşa wan niha yanî. Xwedê rewşa wa ji min bavê min sikerî pê re tê şihî û bavê min jî li erdê niha. Nexweş e. Xwedê ji te razî bê. Elhamdulillah ciyam jî kêm kiriye. Lê bes baş e hêwlo ser xwe çê û tê. Elhamdulillah. Yanî dibêjin dibê wexta bav dixwaze di malbatê xwe çêkê. Dayikeke dî bênê û dayikek berê heye yanî. Yanî zarok. Heta çiqasî pê bandor dibin wexta tu bîrewer bûyî. Te got nayê bîra min. Erê. Bes wexta tu bîrewer bûyî. Yanî we digot çima yanî her kes dibêje di şoqê de dibînê. Çima baveke çima di dayik. Erê wela. Yanî çênavê bi di bav ji dayikê re ev çênavê yanî. Bes wexta dibêjê baveke û di dayik in. Çima wilo zarok heta çiqasî yanî bandor dibê heta çiqasî weke yekî dibêjê me dayika min çima qey dayika min çi pê hatibû yanî dayikeke dî hate ser dayika min yan jî dayika gotê jî ew jî dibê dayika yekî em me tu bikê nekê jinek tê ser jinekê wexta dibêje tê ser jinekê nexweş e yanî nabêjin tê kêleka wê tê ser jinekê yanî Şiûrê ya destpêkê helbet wê bi zor û zehmet bê. Belê wala zehmet Helbet wê dilêşayî jêr çêbê, zarok jî bi wan re dişkihin, diçilmisin. Çiqa bav edaletê bikê navbera her du dayika de jî ema zarok pê bandor dibin. Ew te got ez biçûçik bûm. Yanî piştî bi bîrewer bûyî. Ev xeyal serê te de çawa te qebûl kirin? Çawa yanî bi te re çi çêdibû? Bi Xwedê zehmet bû. Zehmet. Xwedê zehmet bû. Xwedê em em aciz dibûn. Mesela me ew dîtin, me xwe dît. Me digot yanî çima bavê me ne li cem me ye li cem ya diya. Bi rastî em aciz dibûn. Lê qey nasîb bû. Nasîb bû lo nasîbê dayika me bû lo me em çi bikin elhemdulillah. Û jin jî dayîmen em dîsa dubare dayik jî her çiqa dayik têne ce yanî şûna wa jî nikarin cihê wa bigirin. No. Û ya nû jî wexta tê û ya destpêkê jî hevdû qebûl dikin. Hevdû re jiyan dikin. Yanî tu pirsgirêk namînê. Bes zarok her behra xwe zarok dirajine êş. Erê wela erê wela mod ezbê. Wela mod ezbê mod qeherê mod bêje çima em hûne weka waya meselen yê diya. Wilo nexweş e lê me em çi bikin nesîbê me qey wilo. Xwedê Teala înşallah xweşiyê bênê. Sax bê Rabbî. Ev şaşîtî wexta em bêjin şaşîtî ne me gotiye bila şaşîtî çê bibê. Wa wilo kirî. Bes ev şaşîtiyê got çê dibin ev bavikê got jinekê têne ser jinekê wê jinê dişkênin. Erê wala. Têşênin. Wala têşên wala Yani gerek ev tiştê wilo. Ne weke yê dîne malûm e bêhtir e qedir dine ya nû ya kevin dimeyînê li halê xwe. Gerek e ya nû jî vî tiştê ser qebûl neke. Werê ser jinekê. Erê wala. Yan bav jî nebê bi ser xwe de, jina dê jî bi tenê nehêle. Erê wala. Belê. Wekî dîtirê jiyana te piştî tu hatî vî gundî. Em dixwazin hinekî jiyana te jî di gund de nas. Xwedê jiyana me em jî ne malê de bûn. Em do du pîrek bûn, du zilam bûn, te dî tiyên bûn. Me bi hev re dieyşîn, zarokê me xweş bû. Ew ji xwe çûne şixula û em jî li malê me karê xwe yê malê dikir çêlek û mesel mal û ew na û piştre îda re bû zarokê me mezin bûn me ji xwe re ev xanî çêkir em hatin ketine vî xanî de em li halê xwe man ew li halê xwe man îda. Erê wala. Yanî musteqir wexta dibêjin musteqir bû di mala xwe de. Erê. Yanî karê çolê te zêde nekir. Belê wala min têra xwe kir. Xwedê min gelek kir. Xwedê em çûn bêj me te pembû li dora gund bûm çûne pembûa. Me pûş da hev me palehî dikir wî wextî. Yanî me gelekî niteebî. Erê wala. Xwedê teeba û hemûyî bikê ronahî ji Sax bê Rebî elhemdulillah niha niha weke gotî em jî nema karin. Em xanîkî xwe çêkir em tê de halo xweş bû eyda. Ji me re xweş bû. Sed xêrê jê Sax bê Rebî rehmet dê û bavê te. Helwesta te Me car dî em her ne cem wê pirsa xwe. Bi rastî pirseke hevdûgirtî ye. Birsiva wê jî hinekî giran e. Dîsa ji bo helwesta te. Tu çi ji bo dayika dibêjê, dayikê got dilê hevdû dihêlin wexta diçin nabêjin çû kêleka wê, nabêjin çû bû xwişkek jê re, bêjin çû ser. Çû ser jinekê. Helwesta te ji bo vê çi ye? Xwedê nexweş e. Bi rastî nexweş e. Niha yek wilo qebûl bike yek werê ser heya wilo weke gotî ser mala wê, ser keda wê û zilamê wê û nexweş e. Xwedê ji min hora nexweş e. Zehmet e rastî. Niha wilo caran digote dayika xwe min digot yanî te çilo qebûl kir, te çilo digot digot keça min weke min ho bixine tenûrekê de û wilo herê min ho biraştin min ho neşewitê namirê jî bes min wilo diqeherê dişewitê di halê xwe de dişewitê. Ya dê ji xwe di roja me ya îro de ji xwe di vî gundî de ev gund yanî niha ev halatê ku tê bi zaroktiya xwe weke eqdeke nefsî bi ter çêbû te got çima yanî dayika min wilo bû yanî di roja me ya îro de di vî gundî de yanî gelo ev tiştî hê mane piştî yanî Mala jin çêbû, mehkemê me çêbûna. Kongra Star ev tiştê wilo niha di vê gundî de çê dibin lê. No nema çê dibin. Dewlet xwedê serê Hefî hal got çê bû hûn ê çawa bikin? Yanî bê xebera we tiştine wilo çê bibin. No wê ekî de jin ilm dê hevala nahêle. Nahêle. Dewlet xwedê serê wa û ev tişt me nekirine. Yanî ev haletê wilo di gund de çê nebû. No çê nebû. Nema Yanî heta çiqasî yanî dibêjin dibê ê got êj dîtî karê yanî men'a her tiştî bike ji bo ew êşa xwe jî derman bike. Yani niha di vî di vê gundê derdorê we de jî niha wextê hûn bibihîzin mesela jinek tê ser jinê. Nexweş e. Çi şiûrê we ye hûn çiqasî mudaxale dikin yanî dibêjin cîran ji ev re dibêjin yan jî komîta silhê di vir de heye yan jî kongra star di gund de heye çawa? Kongra star elm dinê de îda ew nahêlê. Nahêlê go yanî jin werê ser jinê. Yanî rê pêşiya vî tiştî hatiye girtin. Lê hatiye girtin dewlet xwedê serê hevala saeta we xweş. Saeta te jî xweş. Ya dê wekî dîtirê ji xwe komîna we jî hê di gund de heye. Elhamdulillah. Rêvebiriya wê komînê jî hevaleke jin e. Hûn ev pirsgirêkê go me nîqaş kirî. Yanî heta çiqasî ew jî bo re alîkar e, heta çiqasî ûn pê re alîkar in. Yanî di milê komînê de komîna wê Xwedê kon vekiriye elhamdulillah û ew jî jê hatine bi karê xwe û karê xwe dirabin. Tişta ji wa tê xwestin dikin. Saeta wa jî xweş. Em jî gelek gelek kêfxweş bûn. Rebî. Tu bixwazê silavê xwe di dawiyê de ji kîr bişiyênê kerem bike. Bi Xwedê ez ji zarokê xwe re dişiyênim û ji cimea alemê dayikê Kurd hemû re dişiyênim û înşallah yanî Hej hevalê xwe hebin wilo nekin li hevalê xwe û silavê min ji hemû kesî re hene. Gelek spas. Em jî kêfxweş bûn. Ser çavê me hatin. Ahlen sahla. Sax bê Rebbî. Xwedê we bistirên. Merhaba. Ehlen ve sehlen. Çawa yî? Baş elhamdulillah tu razî bî. Em karin navê te nas bikin? Navê min Sadiqa ye. Wey ser çavê min ser serê. Kerem ke maykê jî bira. Savê. Savê. Ji xwe em kêfxweş bûn. Mêvaneke me yî gênc. Em karin bêjine te hevala Sadiqa. Em jî kêfxweş bûn bi naskirina te, bi dîtina te. Em dixwazin hê jî tu xwe bidê naskirin, Sedîqa kî ya, ji ku derê ya, ji kîja eşîrê ya, ji kengî ve li vî gundî ye kerem kir. Hûn ehl û sara hûn ser çava hatin dest pê kir ser çavê me hatin. Savê gelek spas. Xwedê ez ji Kortaban im gundê min. Ser çavê min ser serê. Û Sedîqa me keça Salih im. Ser serê. Salih Hac Hesên im. Ser çavê. Û ez Abasî me. Ehl û sehla. Û ev şixulê 19 sala 20 salekî ez hatime vê gundê Alaqosê. Maşallah. Ser çava hatî. Sax be Rabbi, sax be, ser razî Ê de ka te di vî gundî de, berî vî gundî te çi kar kir, tu di vî gundî de te çi kar, çi bi dest xist? Berê çi karê Xwe karê bi keçikayî jî hebû. Karê, karê keçikayî berê tê karê keçikayî aşê bûn. Kam her newa rojê Mesela pembû bûn. Yanî em diçûn aşê ve, em çûne pembû, em çûn karê hingî ev bû. Bes ew karên bêjin yê yanî yê dayikê me me nekiriye. Em nekiriye ew kar. Ew karê şî berê bes karê haliye niha ev kar bû. Û bi wan hev tiştê ha nemane jî. Tiştek nemaye karê wilo. Yek di malde şixulê malê tê kî, yek sewalinê xwe dî kê ji xwe re, yek mirîşk in. Yanî zarokê min hona, guhdarê zarokê xwe wekî dî. Ev şixul e. Tu karê dî nîne. Çima em dibêjin karê dayikê xwe me nekiriye. Erê. Ew karê dayikê me. Zor zehmetiyê wa. Gelo em ji wî karî ditirsan yan jî em nikarin weke wa bikin? Xwedê Ew kar tê bîra te yê dayika te. Tê bîra çi nayê bîra. Ka tiştine ji wan nake Tê bîra tê bîra ma carê cî em ew çûne mesela pûş wa em bare çûne pûş em piçûçik bûn em bare çûne ev karê ha me bare dikir em diçûn. Hêl bîra me ne bes ema karê hingî xweştir bû. Yanî me enûşkî em wilo kêfxweş bûn. Yanî karê a xweş bû bes keyf bû. Bes me enû yê me niha karê me hemû tehm hemû nexweşiya ne mirteh bûne. Yani gelo karê me jê dayikê me meztir e? Xwedê karê me yanî me ya xweş me girantir bû. Girantir bû. Bes yê me karên ha nexweş. Yek hemû bo qeher hemû bo nexweşî bo tiştê wilo. Yek ne mirtah e nefsiyê hingî dayikê me diçû nefsiya mirtah em diçûn û dihatin mebsût dihatin. Yê min hem şixulê xwe yê mal dikin yanî belkî nî ke elmê ne mebsût yek ne mirtah. Cewê dinyayê cew ne xwe ne cewê xweş weke cewê dayikê me waye. Belê ji xwe zaroktiya xwe jî em bi hevdû re vegerênin ez û te. Wexta dayikê me çûne pûş Me xwe bi girî dikuşt, me xwe li erdê da, me digot piştîkî me biçûçik çêke. Belê. Me digot na noxta tavêtine tenûrê, me digot qurskeke me çêke. Belê. Ne. Belê. Yanî her tiştê me Belê. heta kilîçe jî çê dikirin, me digot divê sifra me li halê me be. Belê. Yan jî hevîr me destê xwe dikir nav hevîrê Belê. we de. Belê Ew wala. tişt yanî serê te de hê me ne. Aha di serê min de ne. Yanî kerê Na, dayikê ye. kerê dayikê serê me naderkevê. Belê rast e. Û tişta serê me naderkevê. Kerê dayikê xweş bû. Belê. Ka li vê derê yanî tu çiwa dibistanê? Dibistanê a. A çûma heta ez gihama refê hefta û min jê qera berî hingî medresê me dûrî me bûn yanî weka ji vir û rimêlan hingî weka çûna hatina tombêla zîdî nebûn. Em ji vir û neçûn me nekemilan. Yeke tenê bû hingî min neçû me nekemilan. Refê hefta ez çûmê de a. Zor zehmetiyê te di hundirê dibistanê de çi bûn? Erê Xwedê tişt elhamdulillah xweş bû. Xweş bû. Xweş bû a. Wexta hûn derdiketine bahê yanî hûn bi zimanê xwe di bahê tenê de hûn zimanê xwe daxivî. Wekî tirê di refê de we nikarîbû. Di refê de me nikarîbû. Newekan heme nikarîbû zimanê xwe biştixil. Yanî hemî jî zimanê erebî bû. Belê hemû zimanê erebî bû. Berê hundir ez keçeke kurd im. Yanî ji xwe te got medrese dûr bû. Yanî ne bandora eşîrê bû yan jî Na. Ji ber weke medrese ne qebîla me wê çi mesafetek bû yanî hevalê min jî neçûn. Û min jî nikarîbû tenê hingî tewasil yanî seyara û tombê erebe weke niha nebûn. Yanî nebûn yanî çûn hat ne weke niha bû. Yanî piştî zimanê me ji xwe bû fermî destpêka şoreşa me Rojava yanî li her cihî zimanê me yê dayikê yanî hate pênasekirin jî û bû fermî. Yanî te zarokê xwe şiyandin dibistana zimanê kurdî ji xwe? A min şiyandin. Yanî tu jî kêfxweş nedibî te got xwezî xwe elmend be. Belê. Wala dibêjim. Te dewreke xwe jî nevekir. Belê dibêjim wala. Wala li vê dê dewre vekir ez neçû. Yê min ji ber yanî ji ber karê xwe yê malê ez neçû. Yanî ferq û cudatîn ha. Heta niha dibêjim yanî ino di hebê ez ê çim. Yanî dixwazim bielim. Belê. Ferq û cudatîn hat navbera zimanê dayikê de. Wexta tu keçeke kurd î, dayika te jî kurd e. Belê dayika. Yanî tê rehet rehet dê yekser tê xwe tevlî kîtabetê fêrkirinê bikê. Bes wexta ku yek kurd bê, yek zimanê erebî ser te bê fertkirin, tu bê me'dî xwe, bê dilî xwe tu bi tirsekê yanî çiqasî jev dûr e kurdî erebî. Yanî ew di serê te de çawa ew çawa yanî serê te de heta niha refê hefta zimanê erebî ne. Belê. Û wextê hûn derdiketine bahê jî bi kurdî bo kî tirê di refê de divê tu bi zimanê erebî biaxivî. Belê. Belê. Yanî zor zehmetî ew zor zehmetî bûne ferehî û zimanê dayikê ji me re bû fermî. Belê bû. Û di roja îro de ji xwe em dimeyzênin li gelek ciha jî behs û bazara zimanê dayikê divê qedexe bibe. Tu ji bo vê nakê çi dibêjî? Xwedê zimanê me qedexe nabe. Yanî zimanê me qedexe ne got zimanê me qedexe bû em jî çûn. Em yanî bi zimanê heta ji me werî mê zarokê xwe û zar wê zarê xwe û elimê ne zimanê kurdî. Yanî heta ji me werî em kurd in. Kurd em nakin. İnşallah Ti car em nakin. İnşallah em ê bi ser kevin. İnşallah. İnşallah. Zarokê te bûne mamosta di vî gundî de? Xwedê no min du kurik hene. Xwedê emrê ya. Yanî heta refê çenda kurdî xwendin? Xwedê heta çû sefê refê niha yê dî destpêke ewela teyî kurdî bû piştre xwe bi erebî piştre erebî û kurdî dî jê qera. Yanî çû karekî xwe kir jê qera. Bengeweziya te ji bo kesê me ku di Ewropa de cihê xwe digirin, ji xwe kurdê me li her cihî ne, silavê me û rêzgirtina me jî ji war heye. Yanî ji bo wan nake çi dibêje, kesê ku çûne Ewropayê, ê ku neçar bûn çûn û ê ku îro jî hemî li qadan e, ji bo gelê Rojava jî derketine qada. Heta vê saetê jî em yek bi yek helwestê, bi yek dilî jî bi hemî Kurd yek in. Em bûne yek jî yanî. Belê bûne yek inşallah. Inşallah. Kurdê me ku niha li Ewropa jiyan dikin. Tu ji bo wan çi dibêjî? Kesê ku çûne wir hin jê dibêjin yanî xwe tevlî zimanê Ewropiya kirine. Hin jê ser wa ferz dibe divê bielimine dibistanê Ewropa xwe fêr bikin nûka werine Ewropa. Erê. Tu ji bo wa çi dibêjin? Ha ew jî ekîde êşiyê weke hûn te dikişêne. Xwedê em dikişe em yanî em dibêjin heta em ji wa werî yê dewletê Ewropa jî em ji wa dixwazin yanî zimanê me winda nebe. Zimanê me nebe qedexe. Çîk nebê inu me çi qa bêjin bes mo zarokê xwe bielmînin zimanê xwe. Zimanê mo her tişt e. Belê em jî kêfxweş bûn. Ji xwe min dixwazin cardî vegerin. Karê te di mala xwe de kirî ji bo zarokê xwe. Te ev zarok çawa mezin kirin? Me ne dibêjin bê dayikê me 24 saete zarokê ya li milê ya bûn, çola bûn. Yan jî li milê wan e li metbexê ne. Yan jî di dergûşa xwe de digirîn jî kes nîne li ber wan bigire. Her dayik jî divê karê xwe yê rojane bike. Wexta zarokê te bi çûçik. Xwedê zarokê min çûçik xeswa min hebû. Rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê lê bê. Ber zarokê min bû û min jî karê xwe yê malê dikir û min jî kar bar dikir û wa jî misaede min dikir. Me zarokê xwe mezin kirin hemdillah. Yanî tu neçûyî zêde karê çolê? Na, yê çolê neçûm na. Ez zêde neçûm. Wekî tu ji xwe îsal jî berê me jî li meha hevîn ye û mûnet jî te dê qûtê malê jî divê yanî her kes jî mala xwe re çêke. Te nêh te tu çi çêke îsal ji bo yê mûnetê malê? Ji xwe yê biharî mûnet wek wê dîn ha tê bêjî a panîr ji xwe re çêdikin, em milorikê ji xwe re çêdikin, em bê hemû tiştî çêdikin yanî. Nîvişkiyê ji xwe re çêkê. Yê xêratê çikê û dûv re dest pê ke yê havînî ew tiştê havînî jî ferq in cuda ne. Yanî we hê dest pê nekiriye bes tiştê. Ne me dest pê nekiriye. Tiştê weke sîrikê û tiştê wilo we çêkiriye. Sîrika, panîra, pelê mêwana. Lebniya, pelê mêwana a. Niha wextê va tişta. Yanî hûn tiştekî ji derve jî hûn lê zêde kin helbet wê bê. Elhemdulillah hemû tiştê me wekî mitwefir e malê me. Em ji malê xwe mitwefir elhemdulillah. Elhemdulillah. Belê ji bo ji xwe dayikê got me eyne ser ziman. Dayikê me got çûyî rehmetê jî yanî carna dayikê me çin rehmetê jî em keda we nake em xwe fêr dikin. Keda we nake em xwe tecrûbe dikin. Keda we timî di nav me de zindî ye. Ji bo dayikê me çûyî rehmetê û dayikê me got li me jî temaşe dikin. Ji bo we nake tu silavê xwe bişiyênê, tu çi ji we dixwazê, tu çi dixwazê ew pêk bênin dayikê me yî saxî gol me temaşe dikin. Xwedê Silavê te ji bo we çi ne kerem? Xwedê silavê min ji hemû ji ka re hene Xwedê û rehma Xwedê yê mirî bê ji xwe rehma Xwedê li wa bê û yê me yî saxê dayik em dixwazin yanî heta ji we werê zarokê xwe bielmîne zimanê kurdî. Gelek gelek spas. Em jî kêfxweş bûn. Her çiqa wextê me hindik jî bê te bername me têr û tişi kir. Em jî dibêjin malî ava. Gelek spas. Sağ Merheba. Ehlen sir Çawayî? Sağ ol babê. Xêr hatin. Xwedê xêrê bidê te, rehmet dê bavê te. Em karin navê te nas bikin? Ha. Lem'a Xalid Amr. Oy ser çavê min, ser serê min. Tu dixwazê ez ê vê dime te, dixwazê ber bi min re vê gotkar vê. Berê bide xwe. Rewşa te çawa ye? İnşallah tu baş î. Sağ ol ya rehmet dê bavê. Elhamdülillah halim Elhamdülillah şükür Xwedê re. Sağ ol. Em dixwazin te xwe bi temaşevana bidê naskirin. Ya dê çi kar kiriye? Ya dê ji ku derê ye? Ji kîja eşîrê ye? Xwedê ya dê ez Elîkî me. Ser çavê. Ez ji Kordevan im. Ser serê. Ez bûka wê dê me. Ser çavê me ehmed sehla. Sağ ol. Ji Kortefanê hem em herine Kortefanê te ji wir dest pê kiriye berî tu herî vê gundî. Karê te dûr de kirî çi bû? Xwedê ya dê min ti karê wilo dûr de nekiriye. Şixulê li cem me şixul nebû. Şixul li cem me nebû yanî wek ev paleyî û û sewalê me hebû hindik bû ciya me pê ve bû. Û tu paleyî ew li cem me nebû lê em hatine vê dî şixulê vê dî hebû. Şixulê vir sehb. Wextê em dibêjine kar yanî ne tenê karê çolê. Behra dayikê ye. Dayik hingî di malê de westa heye karê çolê jî kete Skurawê de. Yanî ev bi rastî dayikê me hingî westa hene. Lê cihema wexta min pirsa ji we dikin. Berê we diçê karê we çolê. Erê Xwedê Bes di malê de jî me ne wexta we zarok anîn ev jî kar e. Erê Xwedê yani. Wexta hûn de tifik we pê dixistê. Erê Xwedê. Wexta we tevn çê dikirin, we teşî dirêst. Ê erê. Ev jî kar e. Erê Xwedê adê Xwedê xeswa me hebû rehma Xwedê li miriyê we te de bê jiyê. Xwedê wê teşî dirist û min çê dikirin. Min nizanîbû teşiyê birêsin. Wê dirist û min kirine ber. Erê wela me ber bo eşq dinyayê ket Me ber çê dikirin, me sicade çê dikirin û sewal bû. Xwedê em dergûş bûn. Xwedê ava mila me ji bîrê ji ji kehniya milê xwe danîn. Bîr nebûn li vê dê kehnî bûn. Xwedê piştî kehrebe hatin me ji xwe re dînemo kir. Me dînemo kirîn û Xwedê me da Xwedê kesî berî me dînemo tişt nekirîn. Rastî. Hema Xwedê li tev debî xezûrê em çi hede hat û dînemo kê anî got ev ne avê tên ne me hingî kêfa me dihat. Û av hate hewşê. Erê Xwedê Xwedê ji me re texsîr nedikir. Xwedê ha şuxulê me ev bû ma çî lê hebû ev tevn wextê we tevn çê dikirin bi şev bû bi ro bû yan jî civat hebû alî we dikirin. Na Xwedê a me alî hev dikir. Me alî hev dikir em cîran a em cîran çûne alî hev. Ez çûme alî we ew dihatine alî min êvara bi ro nedigihan roj şuxulê me hebû. Çol hebû pez hebû sibeha dirabûn wextî dew hebû xelkê dew dikeyandin. Xwedê me nedikeya xeswa me dikeya lê bes me arî dikir. Heta me cihê sewêl paqij dikir û jî dew dikeya. Ma av danî, berx dihatin, pez dihat, şivan dihatin. Hewl şixulê me ev bû. Şixulê wê rojane ev. Arî bi Xwedê hebû. Xwedê çol hebû, nîsk bûn. Hingî wê heyamî bîqiya hebû, me bîqiya diçandin, nîsk bûn. Arî bi Xwedê. Me Xwedê me dayikê me jî têra xwe kirin. Digo cencere hebû. Arî bi Xwedê hingî no hingî cercere. Hinek digo wexta bi bi cuhd dexlê xwe diçandin, erdê xwe diçandin. Yanî dayikê me ev dayikê me got rehmet kirine. Ev jî ji me re hiştin roja me ya îro. Wana ew hemû ew milê wa bû vêca. Dayikine me digot me cuhd dikir. Wala cuhd dikir. Yanî karê çolê jî ser pişta dayikê bû. Ew tu behsa tev nakir. Ew tevn. Teşî. Erê wala. Hepû, ew şeyê gol tevnê didan. Ew yanî mîrasek xwe hiştin. Yani rastî mîrasek bû. Di roja me ya îro de destar maya, em destar dibînin. Dayikê me dew keyan ne meşk, hineka hiştine, hineka meşk jî terkan ne. Erê bi Xwedê ne ku hineka hal û hiland bin ji hal û re nexwe kesî cem xwe me meşk nemane. Wê wê heyamî me me bi xesalê çêdikir. Me bi xesalê dikir. Yani ûn û kareba hatin me bi xesalê çêkir. Me ji xwe xesala dew kirî me bi dê xesalê çêkir. Ji xwe te behsa dînemo kir. Te goxtê dînemo ha çiqa kêfa me hat. Erê û erê Xwedê gelekî gelekî. Bêjin rehetî xweş e. Erê. Em dostan. Belê. Ê me rojê du tenûr nan çêdikirîn, pale hebûn, dehl hebû, gund bû, hemû avî bû, dehl bû. Rehma Xwedê li bê xezûrên dar dikirîn û difirotin. Cengê emal hebûn cem me, me rojna du sê tenûr nan çêdikirin, heta me çûn beled nan, heta ew li çû ar çû beleda nan tanî. A a Xwedê me te'b ware dît, gelekî me te'b di gund de dît rastî. Şixul hebû, şixul hebû. Zeh bû, şixulê gund zeh bû. Erê. Ji xwe êvara kar dikişandi. A em çûne pûş. Xwedê em çûne pûş. Ama Xwedê ez çûm Tiyê min da dest min û ez tirê lê de bûm ser serê tirê tirê lê diya me bû traktora me bû. Û da dest min û min wî sibeha em çûn me nîr ve dagirt me xwe re tanîn me esre careke dî em çûn. Erê û çiqa kêfa we jî Erê xwedî. Kêf û eşq Erê xwedî kêf û eşq. Hingî nexweşî jî kêm bû. Hingî kêf û eşq xweş bû xweş bû hebû. Kêf hebû kêf hebû ne weke niha xemgînî bû dinyayê. Dinya çiqa dinya niha xweş e dilê însên jî nexweş e. Ew civatê we ji xwe te got civat li dora tevnê digereha. Ew civat yanî wexta digereha ji xwe hemî dayik bûn. Piştî yanî tevnê jî ekîd ew pembû jî bi hevdû re veçirî. Xwedê pembû nû. Hirî bû, pembû bû. Ya xwe çê dikir veçirî û dirist. Belê. Bes pembû nû pembû ma na pembû çandiye no careke hema ev erdê xwe kira pembû bira çirika kata veda bir me lê dikir hingî wî heyamî dikir me belgeh me niha avêtine ew jî disa. Yadê ji Ew xwe belge avêtin. Yadê ji xwe digotin stranê paleyiyê bi nav û deng bûn. Ê temam stranê paleyiyê bi nav û deng bûn. Yanî bi rastî jî dîrokek pey xwe hişt. Bas stranê me tevnê hebûn nebûn. Na bi Xwedê yadê me misecele. Stranê tevnê nebûn. Na bi Xwedê me misecele. Yani we misecele ji xwe. Erê bi Xwedê misecele avê bekira. Me dayîne cem xwe me ji xwe re pê dixistin û me tevnê xwe çêdikir. Erê. Ne ya tevnî bû ber bû. Ber bû. Erê me ber çêdikir me tev çê nekiriye. Erê. Na bi Xwedê. Yani musecelê digot we jî dibere. Erê Xwedê me ji xwe lê dixistin. Erê Xwedê. Şevbûrkê we çawa bûn yani? Xwedê yadê me çawa. Şevbûrkê wextê hûn ji xeynî şixul lev dirûniştin. Xwedê tiştek ewekî camêrekî lev gihabane hevdû Qey wî wextî bi xwedê ez negihame wî heyamî ez bêjime te ez gihame wî heyamî civata û em hatin û ez hatime û weke gotî em gihane mezin bûne û kehrebe hatine û televîzyon çêbûne em ber televîzyona bûn. Erê bi xwedê. Erê. Erê. Ya dê ji xwe em werine gund, werine vî gundî. Weke gundeya li Qosê bi rastî jî gundekî berfireh e. Erê bi xwedê. Yanî di milekî de dar in, di milekî de şînayî li rexkî heye, rexî tirê Ken û kêm e. Yanî erdê wa di vî gundî de. Xwedê hebe. Hin dibêjin em hemî tiştê xwe ji mela xwe çêdikin. Xwedê Hin dibêjin erdê me heye em melakê gund in. Hin jî dibêjin erd hemî ê me ye. Hin dibêjin hasil jî heye. Hin dibêjin ti erdê me jî di gund de Xwedê nîne. erdê me li gund Yanî we nîne. çi ji vî gundî girtiye? Xwedê me erdê me he got berê hebû ez negihamê de. Berê hebû û dane bi wextê mexmûrî hatin dane ereba ketiye destê ereba. Yani ereba erdê me hebû Yani erdê we întifaê di gund de nîne. No nîne. Nîne yê me nîne. Erdê me întifaê di gund de nîne nedane me. Nedane me. Yê xezûrê min sê qeyî wî hebû lê qesrok du çuwal sê çuwal kaç qas Yani û ne di gundê xwe de muntefi'in. Qesroka du sê çuwal du çuwal sê çuwal xwedê min zerştekî wilo bêce di gund de nedane me. Di gund de erdê me hinek hebû jî ber mitfîniya dane xelkê ket. Û yê dî dane xemre. يدي كدير صيغه واحده والعيمه هنا اب عرضي ما اب العامه حتى بجمع قارينه بالساديه بس صيغه واحده يدين هاد في گوندی دا عشیره گوند کربه ما عشیره ورنه بیرات گونده تدی ما گو گوند برفرا عشیره تد گونده ناس که ای گوند گونده دست پیکا وی گوندی ده هاتنه بجه کرن چند عشیره خو هنه جوا عشیره تدی عشیر برفرا جی دبی خودی عشیره گونده سیدانه و خودی علی کهنه خودی دور کهنه و خودی والله هارونا نو هارونا البرنيني كيلي هيك عشيرة البرهانة يعني أما فارسي شار عشيرة گونده وكسي ولود ودرده وقالك بس حمو وكم هي حبن حمو ناسي هري وقتش دروجي بوكاتين كتشكي خوجي آه لا لا ولو حمو بيجي بيكن كسي حميج عشيرة آه ولو حمو كسي غريب ولو نابا ده قالك وخش خود بيجن على قوسي على قوسي يعني چ معنى في بو على قوسي يعني خودي يعني أنا چ معنى بي على قوسي أنا زانم البحث شارك هارون دي صاروا برنامج أكيد حسام بقول بري هيامي كا شو زمانه جيت هاتي أولي كنت أباكي دينا أبي قوس. بو بو على قوس. يعني صرنا بي اه بو صرنا بي بو على قوس. شارك مدو حاولوا ما جو حالو التلفزيون تحسام حالو البرنامج تحسام بحث ناخذ خدي النظام شو صار على قوس شيء النظام. هذه خونها إيروجي هندك ما جعيدا قرباني را. أي والله. يعني براستيجي دايكي ما قالك قالك جهار وجي تقرن. الحمد لله. وتجي يك شوي. أي والله الحمد لله. مجد زيدا وسطاندي. وخدي رزقي حمد. أفتشن روجي تتا روجيا دهكا قلت بينجا. خدي قبول كي. سلام يا ربي. خدي بينجا روجينا إن شاء الله خدي تعالى مسبحة مجاملاتي بكي. آمين. وحمو كسب خير يجيب بشني. إن شاء الله. شو دنيا هي نكا جيت سيدنا وسطها هاي صعبة وكي دي تري هادي شو بيجن دي گوندادا وقتات بيجن عيدا قرباني ويا مهارو جيش خو او شو عيدا روجي درباس بس عيدا قرباني عيدا ك بنابودان قد بيجن عيدا مظنة يعني دبي گوندي على قوسي دا دروجا عيدا قرباني دا. چه حاضرتي وجيره هنا؟ هن ضحية دقرين ونشدك أو تشتي دما بري ما ند عيدي ويدي قندي دا. تشاوا حم تشت معنا عالم كل جاتشي وفي في خود كري ويجي جامعي دحي خود قريني و وقندي تشونا حجي الحمد لله بينج نفس فيدي تشونا. دايق جي تشونا؟ آه هذه والله تشونا. يعني بريكتنا آه آه تشونا. هذه والله الحمد لله. وتلا حاجة قبول كيادي. قندي تشونا والله. يعني سي دايك تشونا؟ ددونا. ددو دايكن وإيدي جي؟ زلام. أو جي تشونا حاجة. آه الحمد لله. آه إن شاء الله رزقيتها جي هري. الحمد لله صار تشون. وخويت على قبولك جار دي إن شاء الله جار كدي جي هري. رزق جاميراتي كسي جي محروماتي إن شاء الله. شخد بيجن عيدا قرباني عيدا قرباني ضحيتي نقراندن. حجاجي تشن حاجة خوتين. جبرود بيجن نافي عيدا مظنة. أيوة والله الحمد لله عيدا مظنة. يعني نهات بيجي أو دايكي قوتشوي حاجة. أيوة. ويتعلى حاجة قبول كي. الفيدري وكا مثلا ها تجو أزبروجي ما بين جوجي مجي تروجي بتيا. يعني أو دايك حتى جو فجرن. وتشنا مالي أنا كي وسيارة دكي. آه. Yani Çine pêşiya wa, Belê. yani çine pêşiya wa, Xwedê heskê gava hatin Xwedê xêr û silav Xwedê. silamat û êno û cem careke dî jî çine cem wa û Belê. yê ji xwe got ehlê min hobin hol cem wa ye heta mêvan hene. Belê. Erê wallah. Ya dê çend salê te te heca xwe kir? Xwedê ne par pêrar ez çûm. Beka hinekî behsa zor zehmetiyê ne par pêrar û ew dayikê me got niha li wir jî. Xwedê Ger bê çi guhertin yanî. Xwedê Ekîd ew dayik wê yên û tê ji wa pir jî kir. Erê. Wexta hûn çûn zor zehmetiyê we çi bû? Xwedê em sala hingî te dît Kurdistanê re çûn, wê salê vebû em Şamê re çûn, pêrar bû vebû em Şamê re çûn. Xwedê me tehba me ji Qamişlo heta em gihane Şamê. Heta em gihane Şamê bas nexweş bû. Zehmet bûn em sekinan bi rê de. Em gelekî li wî nizanim ewa got molê sekinandin çikek hebû em lê gelekî lê sekinandin yê aliyê wî aliyê nîzamê bû. Em gelekî li wê dê sekinîn erê bi Xwedê em sê saeta dor de sekinandin Xwedê ew dê dê hemdullah em bê em gihane hevala gelekî kwê bi aşqin bûrandin xweş bû gelekî xweş bû. Germa wir çawa ye dê? Xwedê germ e. Bêjin dê ew der A germ e. germ e germ e Lê bi Xwedê ni'met e, xweş e, gelekî jî xweş e ew der ha. Hûn nabî bi werê malê. Xwedê xweş e, Xwedê rizqê hemû camêra têkî înşallah. Edê tu kî ji bi hevdû re dibêjin, dibê dibêjim herematê wa bi ware bin. Xwedê no, Xwedê li halê Tu xwe. bi tena xwe çûyî. Erê Xwedê li halê xwe. Ev camêra weke wa re çû. Belê. Şrûtê wê derê ya dê heme dikaribê hinekî Xwedê em temaşevana şrûtê ji wê dayikê kurê me gol me temaşe dikin. Xwedê kurê me Şrûtê wê şrûtê çi ne we roja eydê çi ka li wir kir? Xwedê roja eydê Êvara em wê we çi kir? em li em li Zelîfê bûn roja eydê. Em li ji xwe em li girê Erefê bûn êvarî, sibê ji esrê pê de eydê bi xwe em girê Erefê bûn roja eydê. Em roja êvarî em derketin çûne Mizelîfê. Em Mizelîfê ricmê. Em sê roja mane li wê dê di kona de, xêma de bûn, sê roja em li wir man. û piştî sê roja roja siya em çûn me xilas kir û em derketin em hatine vêca Edî hin hene li wê dê dehiyê xwe jî li wir didin. Me da. We da dehiya xwe li wir da. Ew niha wilo ferz e yan yek kêfa xwe ye. Ew şirûtek şirûtê hecê yan. Şirûtekî cê hecê ye. Şirûtek e. Ji zilam pîrek ji xwe her cilê wan e lê zilam got dehiya xwe nedî nikarî heramê xwe ji xwe. Divê li wa bin heta Ew jî şirût e. Ew jî şirûtê hecê. Şert e yan. Û dayik cilê wan Na dayik cilê wan wana. Dayik cilê wan wana adiya. Bes go ferz hûn bidin me go bila nêdin. Yani wexta dibêjin bavik jî heta vir rût in. Aha. Erê. Çengî waş der. Ew go dehya xwe nedê li hecê. Wê lê bî heta werê me. Wê lê bî. Wê lê bî heta xilas kê. Roja heke karbî eydê herê xwe xilas kê dora me kê. Wê xwe xilas kê. Got nikarbî sê roja piştî eydê wê nûçê. Wê nûçê. Ew ê nûçê. Ji ber dehya xwe nedaye. Ne a çku dehya xwe wê nûka wê çê wê xwe xilas kê wê nû ê ji xwe kê. Vêca got wextê bidê wê ji xwe dikê. Wextê diçûn dihatin ji xwe dikirin heta dîsa diçûn dîsa li xwe dikirin. Yadê te çend dayik wê derê nas kirin? Xwedê me gelek hevdû me gelek hevdû nas kirin. Me nas dîtîn, me hevdû nas dî, me gelekî hevaltî da hevdû. Xwedê gelekî xweş bû. Xwedê Teala hecata qebûl ke û înşallah rizqê te car dî bibê. Sax bê Rabbî, rehmet bê bavê te. Xwedê rizqê hemû camê te têke înşallah. Xwedê kesî jê mehrûm neke. Wela çikeke xweş bû, gelekî xweş bû. Ji xwe pirsa min dawî jî wexta diçine hecê di çanda me Kurda de çanda hemî ediyana de jî heye. Yani ê go behoriya xwe bi hecê tên gelê misilman taban. Dibêjin heta zarokê wan zewicî hene çênabê herine hecê. Ê bi Xwedê elhemdulillah. Ev şert e yanî yan jî. Niza wilo dibêjin bi Xwedê yekî min nezewicî hebû lê elhemdulillah ne li cem bû ji derve bû. Wî alîkariya me jî wî jî alîkariya me kir. Ya birayê û birakê wî ji derve bûn. Du birayê wî jî bûn alî kirin ji min re çêkirin. Yani divê yani ew divê we bişê. A wa em şiyan. Wa zarokê me şiyan. Belê. Wa ji min re qet Yani weke behsa dihiyê ji xwe dibêjin. Ew jî şert e yanî yani ev pir ji ber wilo kir yanî. Divê pereyekî jî ji kîsî yekê bû. Ay wala elhamdulillah perekê me yê taba zarokê me bû. Belê. Ay xwedî tabka wa bû. Û şiyan bû me li wê dê kirrî ji xwe re û me da. Xwedê qebûl kê cardî. Sax bê Rabbî. Û tu jî bi rojî em zêde te nawestênin. Sax bên Xwedê Teala rojiya te jî qebûl kê. Û her kesê ku di êvara Eyda Qurbanê de ji xwe dibêjin rojî di êvara Eydê de jî gelekî xêra mezin e. Kesê ku deh rojê xwe jî girtî û kesê ku êvara Eydê jî me temaşe dikin ew jî rojiya xwe bigirin Xwedê qebûl kê Rabbî. Û Xwedê Teala eyda we jî bi xêr û silamet ser we de bênê. Dayikê me got çûyî jî bi xêr û silamet heca xwe bikin ew jî vegerin. Mala xwe û saeta te xweş ya dê. Bixwazî silavê xwe ji kîr bişiyênê? Silavê me heme cumî'ê dinyayê re hene. Kesê ji derve û yê me nas dike û me bibînê silavê me li we hene û sax bin Rebî. Ser çava hatin Gelek spas em bêjin malî ava. Sax bin ser çava. Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Sax bî Rebî rehmet li dê bavê. Sax bin gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em îro li gundê Eleqosê bûn. Me gera xwe li gund bi dawî kir, me dayikê xwe dîtin. Dayikê me behsa karê xwe kirin, behsa êş û azarê xwe jî kirin û me pirsa hecaciya jî ji dayika xwe yê heciyê kir. Dayika me jî gelek şert û şirûtê hecê jî ji me re zelal kirin. Me jî tecrûbê xwe ji dayikê xwe girtin û me jî ji bo temaşevana me xatirxwestina xwe jî niha mê li vê derê ji we bixwazin. Em dibêjin ji niha de jî cejna qurbanê li hemî gelê misilman, li hemî gelê ku îro me dibînin, em jî cejna qurbanê ji niha de li we hemiya pîroz dikin û em dibêjin dayikê me yê ku çûne hecê jî bi xêr û silamet heca xwe bikin werine malê xwe. Ji bo beşdarbûna we em we gelek gelek spas dikin. Niha jî mê xatirê xwe ji we bixwazin. Heta heftiyeke dî li benda me bin niha jî bi xatirê xwe.